Kɔkɔe, nyateƒe gbɔgbɔ ma, nukware gbɔgbɔ ma, va nɔ menye nawɔ dɔ. Gbɔgbɔ kɔkɔe, nyateƒe gbɔgbɔ ma, nukware gbɔgbɔ ma, va nɔ menye nawɔ dɔ. Christ. C'est pas fort. Christ. Christ. Christ toujours. Christ toujours. Je reconnais que tu fais tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu fais tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. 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 Ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Le thème de ce cinquième jour de nos 9 jours de cheminement pour l'accueil du Saint-Esprit s'intitule « Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Lazare vient dehors. » Je voudrais, avant de passer au partage de ma méditation et de mes prières avec vous en église, dire un sincère merci au Père Jean-Baptiste qui m'a invité et surtout parmi les 9 thèmes de me communiquer et de me confier celui que je viens de vous partager. Je voudrais vous dire que le premier Lazare qui doit sortir de ce tombeau, ce sera moi. Et je souhaite que vous aussi, vous rivalisiez avec moi la première place. Je voudrais que chacun de nous porte ce soir le nom de Lazare. En tout cas, je suis Lazare numéro 1. Je voudrais aussi remercier les différents canaux de communication qui nous permettent d'être suivis par nos frères et sœurs qui, pour des raisons diverses, ne peuvent pas être avec nous ou vivre en église ces temps de grâce que nous partageons. Puisqu'il n'y a pas de frontières à la puissance et à l'autorité de Jésus-Christ, je voudrais que là où ils sont, par la puissance de notre prière en église, ils bénéficient des bienfaits du Seigneur. Lɔlɔtɔwo, dzidzɔ gã ƒe nya yi ke va ne míenye be nyemegblɔ na wo be ne le xɔe sia le akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔewo hã. Lazaro do go le yɔdoa me. Wobe viens dehors. Wobe dzo le afi ma ne nàva xexe nu. Tanya yi ke ŋuti míaƒo nu ƒo tso wòtrɔ ya ye nye ma. Eye mele gbɔgblɔm be, mexɔe se ɖe Yesu Kristo ƒe ku kple eƒe tsitretsitsi ta be Lazaro yi ke ado go le yeƒe yɔdo me egbea anye nye, anye wò, anye woawo, anye mía katã. Ne miexɔe sea, la va eme na mi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Je te dis que si tu crois, tu verras. Je te dis que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu, ma soeur. Tu verras la gloire de Dieu, oh mon frère. Je te dis que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu. Je te dis que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Yevogbe aɖe li wodona. Ne ame aɖe li, menye be enuŋlɔbe ƒe dɔ le eŋuti o, vɔ edziedzi ne wowɔ nu nɛ alo nu dzɔ le eƒe agbe me ye menɔna susu me nɛ oa, wogblɔna be, Mon frère, ma soeur, tu as une mémoire courte. Tu as une mémoire courte. Magblɔe ko be eɖi dugbe vie be meɖona ŋku tsɔ nya o. Eto vo na ame yi ke nuŋlɔbe ƒe dɔ le dzia, celui qui est oublieux est différent de celui qui a une mémoire courte. Voilà pourquoi, dans l'épisode de la maladie de Lazare, il s'est produit quelque chose de semblable chez Marthe. Marthe a oublié que Jésus lui avait dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu et que ton fils, ton frère ressuscitera. Je voudrais aller très rapidement en français et prendre plus de temps avec nous en éwé. Notre méditation autour du thème du jour se fera en trois points. Le chrétien comme un nouveau Lazare. Deuxième point, la mémoire et la foi du chrétien comme chemin d'espérance. Et enfin, Jésus-Christ, restaurateur de notre vie dans la force du Saint-Esprit. Míaƒe tanya yi ke míetu amedzro be míazɔ le atsrɔkpui etɔ̃ dzi. Gbãtɔa be Kristotɔ ɖe sia ɖe ezu Lazaro yeye. Amegbetɔ ɖe sia ɖe zu Lazaro yeye. Aleke ye mía katã míenye Lazaro yeye ɖo? Míaƒo nu tso eŋuti. Evelia, míaƒo nu tso míaƒe susu. Je ne parle pas de la pensée, de la mémoire. Eyi ke ne wɔna be wobe enu ya le tame na amea, míaƒo nu tso eŋuti. Ale yi ke míaƒe enu lé ɖe tame kple míaƒe xɔse ate ŋu anye mɔkpɔkpɔ ƒe emɔnu na mí. Eye etɔ̃lia, míaƒo nu tso Yesu Kristo ŋu abe ame yi ke gbugbɔna egli gbagbãwo hena, eyi ke wɔna be ame yiwo ke wogblɔ be wodze ku ƒe mɔ dzia, wòhena wo vana agbe me le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ mea, afi mae míawu enu ɖo. La première partie, le chrétien comme un nouveau Lazare. Frères et sœurs, reprenons un peu le texte de l'évangile qui a généré le texte de ce soir, le thème de ce soir. Il est dit en Jean 11, 1 à 6 que Lazare, l'ami de Jésus, est malade et on l'annonça à Jésus. Ça dans le verset 1 à 3. Il y a quelque chose qui se passe. Lazare est malade. On informe Jésus. Le verset 4 précise que Jésus sait ce qui va se passer. Le. Le míaƒe evangelio yi ke me míese alo míeɖe tanya wòtrɔ ya tɔ tsoa, nudzɔdzɔ gbãtɔe nye be ame aɖe dze dɔ, woyɔ eƒe ŋkɔ be Lazaro. Míawo hã míesee alo? Woyɔ eƒe ŋkɔ be Lazaro. Ame sia ame netsɔ eƒe ŋkɔ da ɖe Lazaro ƒe teƒe. Elabena edziedzia míegblɔna be tension nyagba yi dzi la, diabete nyagba yi dzi la, ƒonyemetɔwo gba gli ɖe ŋutinye la, tsɔ ɖokuiwò da ɖe Lazaro ƒe teƒe. Ne nu yiwo katã le gblɔna be wonye ye tɔa, nàtsɔ wo kɔ ɖe ŋkua dzi le afima, nàgblɔ na Yesu Kristo be yenye Lazaro, be ye nu yi ke wova gblɔ nɛa, ye tɔ yi nele ye ŋutia ye gblɔm yele nenye ma. Mikplɔm ɖoa? Enu yi ke le agbewò mea, wòe dze sii, nya nye medze sii o, vɔ ame aɖe li nya wo katã, enya nye kple wò tɔa. Wobe wova gblɔ Lazaro ƒe dɔléle na Yesu. Evelia, wobe Yesu ya nya nu yi ke le le dzɔdzɔ ge le xexlẽme enelia, verset 4. Jésus sait ce qui va se passer. Jésus dit, cette maladie ne conduit pas à la mort, mais elle est pour la gloire de Dieu. Amen. Amen. Le nu yi ke le tso da ɖo Lazaro alo ke da ɖe ŋkɔa dzi zã ɖe ya Aƒetɔ la le gbɔgblɔm be enu ma yiwo ke le xlẽna be wowoe le yeƒe agbe mea be womele kplɔ ge ayi ɖe ku me o, bena ela ɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe afia. Amen. Ao la mi kplɔ ɖo hã. Ele gbɔgblɔm bena ɖe Lazaro ƒe dɔlélea mehena ku vana o, be eheɖena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ava. Ale yi ke wò hã agbewɔame lia, tsɔe be egbea Aƒetɔ la le gbɔgblɔm na ye be yeƒe agbea la ɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe afia. Egbea nye aɖatsi, egbea nye vevesese. Gblɔ be Aƒetɔ la nya nu yi ke ne ava dzɔ, nya yi ke wògblɔ ɖe Lazaro ƒe agbe ŋutia, neɖi yeƒe agbe ŋuti zi ɖeka zi ɖeka. Nu ɖe dzɔna dzi na le Ivoirienwo gbɔe nye be ne mawunya aɖewo le go dom kɔ la se be yeanɔ sese le assemblea me, je prends, je saisis, j'arrête, en tout cas ça là c'est pour moi, je garde. Nɔ nyatiawo lém ne woanɔ gegem ɖe dziwò. Ne do goa nàgblɔ be yeƒe nyae ya, nàlii ne wòado ke kpakple agbe wò. Amen. Eye le verset 5 à 6 nous révèle le premier péché de Jésus dans cette affaire. Un péché que les pasteurs, les prêtres de l'Église commettent souvent devant les enfants de Dieu. Jésus prend du temps alors qu'il se dit l'ami de la famille de Lazare. Me ye fada gagboa wokɔ amewo kpo le xɔme le nu kom tsi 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 ye yeakpɔe tsã abe atsã be mevo. Yesu dze agɔ gbãtɔ do amegbetɔ ƒomea. Ame yi nenye eƒe xɔlɔ̃awo be dze dɔ wobe Jésus prend du temps. Mía dɔ mi kplɔm ɖoa? Enu yiwo ke ne dzɔ le xexlẽ gbãtɔa va de asi na adelia woawoe nye ma, Lazaro ƒe dɔléle, yeƒe gbɔgblɔ na Yesu. Evelia, enu yi ke nava dzɔ Yesu ya nyɛ, eye le nuwuwua, wobe Yesu Kristo etsɔ game, enu yi ke gbɔ ye wòlia, ewɔe, elabena game li na nu sia nu na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Un petit commentaire sur ce schéma que nous venons de faire. Frères et sœurs bien-aimés, nous oublions trop souvent les bienfaits du Seigneur dans notre vie et nous ne nous souvenons pas trop souvent que de nos histoires collectives et parfois individuelles émaillées de situations dégoûtantes qui nous feront croire que nous sommes oubliés de Dieu. La maladie de Lazare n'est pas la gloire de Dieu, mais elle est faite pour servir à la gloire de Dieu. Je ne saurais imaginer et deviner ce que tu vis dans ton histoire et dans ton silence. Il y en a en effet certaines situations qui nous dépassent et nous croyons que tout est fini. Meɖadzea? Meɖadze hã. Edziedzia, ne míyina nu ƒo gea, nu gbegblẽ yiwo ne dzɔna le míaƒe agbe mea, woawo ko míegblɔna. Melé kaka tso, metsɔ ati wòŋe, meku tsi wòɖuɖu. Oo, enye ya ɖe, nuka mewɔ? Ele nyɔnyɔ na amewo, mele nyɔnyɔ na nye ya o. Mímeŋlɔ, mímeɖona ŋku nu nyui yiwo ke Mawu wɔ le míaƒe agbe mea, edziedzia míeŋlɔna be. Meɖo ŋku kpɔ be, alo mate ŋu agblɔ be edziedzi ame aɖewoa, ne woli kekeake vɔ kpɔ be yea, oo, agbea ŋutɔ agba hiã yea. Xɔsetɔ agblɔ nu ma ɖe eƒe agbe ŋutia? Ewò ya wotsɔ atitsoga dzesi yra nu nɔ be le madidi me nàgblɔ agbenya. Woyra ŋku nɔ bena nàkpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Woyra to nɔ bena nàse Mawu ƒe nya. Woyra wò atabɔta bena nàtsɔ Kristo Yesu ƒe atitsoga. Nàli keke kpɔ va gblɔ na ɖokuiwò be yeya ye dɔn. Woyra nu nɔ wò nàtsɔ nuwò agblɔ nya vɔ̃ le ɖokuiwò ŋutia. Ne ame bubuwo la gblɔe womagblɔea, wò ŋutɔ tsã lagblɔea. Meɖo ŋku dzi be yi ke mi le sem doea, woɖo devoir aɖe na mí. Wobe raconter un événement malheureux qui est advenu dans votre vie. Mía nɔvi ɖeka ebe je suis parti en voyage en Côte d'Ivoire, les soldats m'ont arrêté, on m'a tué, on m'a jeté dans la mer et je suis mort. Mise nu gɔme ŋutɔ. Fada gã viwo wose yovogbe. Wobe nu baɖa ɖe ne dzɔ ɖe agbo me kpɔ agble ebe ya yi Côte d'Ivoire yi gbɔna sɔdzɔ va lé yi. Woda tu yi le lese yi lese kpa kpo kpa kpo kpa ye ku wokɔ yi dangbe ɖe etsi gã me be da ɖe aƒu me be nu yi ne nye nu baɖa dzɔ le yeƒe agbe ma ye ma. Ye tsitsa dɔe va ŋkɔ ye wòmiɔ to nɛ be le ku hafi na yi ɖe fia. Xɔsetɔ mate ŋu agblɔ ɖe eɖokui ŋuti be yedɔn o. Xɔsetɔ mate ŋu ake nu agblɔ be medɔn la, meku la, woe, nye ya metsrɔ̃. Xɔsetɔ megblɔnɛ o. Enu yi ne ƒona nu ku ɖea, meƒona agbe ɖe o. Yayra ƒe nue nye míaƒe nuwo, eya ta xɔsetɔ megblɔna be woakpe ne ŋdododododo o. Mègagblɔe azɔ o. Papa ɖe yi kɔdzi eyi ke wo ɖɔkitawo le kekeke kpɔa wova yɔɖɔ ebe fa ƒometɔ be ne wova kɔ papa dzo be leke ye fi ye be dɔa ɖoa yewo magate ŋu awɔ ɖeke le ŋuti o be eglo be anyɔ wu be woakɔ yi aƒeme be meva ku le kɔdzi o. Si kpɔ wa nyagãwo se nya ma da ɖe papa va ku vɔ kpɔa ɖɔ nyagãwo kpotɔ ha dzi ɖɔkita be se fini hlɔnye dɔ ɖɔkita be se fini hlɔnye dɔ ɖɔ oo xɔsetɔ ma dzi ha mɔ. Xɔsetɔ ma dzi ha mɔ eɖewo te be leme vide Jesu ne leme vide Germani ɖe xɔsetɔ ma dzi. Xɔsetɔ ma dzi o ɖe agbe ƒe amewoe míenye. Lazaro ƒe dɔa makplɔ ame ayi ɖe ku me o. Nous abordons la deuxième partie. La mémoire et la foi du chrétien comme chemin d'espérance. Notre parcours nous conduit au verset 21 à 27 de Jean chapitre 11. Là, un dialogue s'installe entre Marthe et Jésus. Marthe proclame à Jésus sa foi pourtant douteuse. Verset 21. Seigneur, si tu avais été là, mon frère ne serait pas mort. Aƒetɔ, ne ɖee nèlia, nɔvinye maku o. Ne míeɖo to Lazaro ƒe ta, Marta ƒe nya, Marta le gblɔ nya ame eve. Yesu mexɔ se bena ŋusẽ ɖe le asiwò be nàte ŋu ana be nɔvinye meku o vɔ fi ka le le fi kekekekekekekeke va le yiyim ga ya ŋu. Aƒetɔ nye kple ame yiwo ke wodzi ƒe ɖeka mea, enu le nyɔnyɔ na wo, woƒle ʋu, woƒle mɔ, wotso aƒe, wodzi viwo vɔ le dɔme. Vɔ nye ya meli lekea? Nu ka wɔ nya mele? Nu agɔ kae medze alo tsɔtsixɔa be fi kae manɔ anyi ɖo? Fada me teƒe manɔ anyi ɖo hafi le akpɔma? Nya yi gblɔm Marta le ne Yesu le fi ma ye ma, Le vana mía gbɔ va ɖuna nu gasiagame, mí susui be le lɔna mí ye. Ewɔe ya mí be nu dzɔ ɖe míɔ dzi ŋutsuvi ɖekɛ ya ne le mía domea, me tso ɖe mía ŋtsi o, fifi ke le va ɖoe ya. Me nya be ŋusẽ le asiwò ye ta mí dɔ ame do ɖa woa, fifi le va ya. Ne anyɔ woa ge ya le le hafi amea kua dzo trɔ dzo yi. C'est une déclaration truffée d'accusation. La réponse de Jésus ne se fait pas attendre. Jésus lui promet la gloire qui repose sur la foi. Mais malheureusement, Marthe oublie très vite la promesse au moment où doit se manifester la gloire de Dieu. Au lieu de rouler la pierre sur l'ordre de Jésus, elle vient parler du temps au maître du temps et de l'histoire. Eye wodo go le mɔa dzia, nu yi ta megblɔ be mía xɔsetɔ ɖewo mília míaƒe susuwo, míŋlɔna be nu yiwo ke Mawu le wɔwɔm ne mí le míaƒe agbe mea, enye ema. Ga yi ke mele dze agbe wòa gɔme, ga yi ke mele yi gbedodoɖaƒe be yeado gbe ɖa be yease Mawu ƒe nya, parole de connaissance ɖe to, yeaganɔ ɖokuiwò biɔm se bena ɖe ye tututututu loo alo ame bue hã, menye wòe o, tasiwòe. Ewò ko gblɔmee wole elabena ŋutsu aɖe gblɔ be, Ame dzi koe Mawu tona wɔnɛ na ame. Ne wobe Mawu lé ɖi na amea, mebiana ɖe ati me abe mango alo ŋuti ene o. Nɔviwo, amegbetɔ dzi ko wòatoa ava nɔ. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke nɔ anyi ɖe amea mea, ye la na be wòaƒo nu. Ne wova bia ŋutɔ be le gblɔ nya ɖe egbea ɖe, leke mabe o, megblɔ nya ɖe ele be ɛ o, nyemegaɖo ŋkui ɖe nya ka megblɔ. Elabena menye ye o, gbɔgbɔ yi nele emea eyae ƒo nu ƒo. Elabena ele va, Aƒetɔ tsɔ nya nɛ na wò, gake le ŋlɔ be nya da ɖi. Le le abe Marta ene, le le gota ƒe nuwo dim ale be gbɔgbɔmetɔwo le du ƒum le ŋutiwò tom, ale be gbɔgbɔ yi ke di ŋutilã la nɔ anyi ɖoa, il y a plus de support spirituel pour le physique que nous convoitons. Mikplɔm ɖoa? Mikplɔm ɖoa? Nya yi ke Marta kple Yesu ƒe gododo le mɔa dzia, nya yi ke Yesu gblɔ nɛ eye wova ɖo yɔdoa toa, Yesu be, Fi ka ye midee ɖo? Ebe, Le afii. Mimli kpe la ɖa. Ce qui fait obstacle entre toi et le Saint-Esprit roule la pierre. Wobe, La Marta ne ɖe wo ne mli kpea ɖa, edzi va le gbɔgblɔm na ame yi wobe du wò mli kpea. Le dzi va le gbɔgblɔm na ame yi ne ɖo ɣeyiɣi kple nuwo katã eye wònya nuwo katã be ewɔ ŋkeke ene vɔ ŋkeke ƒe nya ye wobiaea. Wobe mli kpea. Pose un acte. Agis maintenant. L'heure de la délivrance a sonné. Pour toi, je suis arrivé en retard. Mais puisque je domine le temps et l'espace, attends, je vais me manifester. Alors, tu dois agir. Saint Augustin, le grand évêque d'Hippone, nous dit que Dieu qui nous a créés sans nous ne veut pas nous sauver sans nous. Yesu Kristo ŋutɔ la te ma do asi ɖe amli kpea, vɔ ne womli kpea ne wogbea woagba amli ne wotsɔ kea. Edze bena ne nu yi ke ta agbetɔ dra avu ɖo hafi wònyɔ nɛa, eléna be nɛ ta. Wò hã dze agbagba nàku kutri ŋkeke asieke ƒe gbedodoɖa ya nànɔ eme le be yemawɔ. Wobe atitsogamɔ le be yemawɔ, va misa le be yemawɔ, vɔ be miaɖu dzi godoogodo. Fi ka miele dzia ɖu gbe le o? Fi kae mi la ɖu dzia le o? Ele be Yeriko ƒe gliwo la mu, wobe ne wotso aseye ne woƒo xlã glia, le be yemele aseye atso gbɔ o. Ne wotɔ asi wo ŋutɔ tsã, le be baba na ameke ɖe tɔ asi ye, vɔ be he gliawo la mu, gli ɖeke ŋutɔ mamu o. Il faut que nous soyons des artisans de notre bonheur. Marthe oublie la promesse. Jésus le lui rappelle. Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Il dépasse les obstacles humains. Eyi ke ye Kristo kpɔ be Marta mekpɔ le nua gɔme sem oa, eyɔe le gbɔgbɔ me be il faut avoir une mémoire qui se souvient de ce que on te dit. Reste avec nous, Nɔ anyi kpakplem bena ne meƒo nu na wòa nàse nane gɔme. Jésus appelle Lazare de la mort à la vie. Chers amis, Dieu n'attend pas nos mémoires courtes pour agir. Ce qui reste à souligner à ce niveau de notre méditation demeure le souvenir de la parole de Dieu et d'un bienfait de Dieu dans notre histoire individuelle que communautaire. Mawu le nuwo wɔm le míaƒe agbewo me. Mate ŋu agblɔ be yewozu be adidome míelia. Ne wobia ame aɖewo be ne woaƒo nu ƒo tso hanɔƒea ƒe nya ŋutia, enu gbegblẽ yiwo ne dzɔ le hanɔƒea dzia ye kpo woate ŋu agblɔ. Ao, yewoƒe hanɔƒea mezɔzɔm o la, keke yewoda tsɔtsixɔ ya ɖea, teƒe ɖeka kpo wòle. Enuwo tsã ne yewo ame ɖo, yewowɔ kekea, kekekekeke. Enu amlimanu yiwo ne dzɔ. Kpɔ aleke miva gbedodoɖaƒe ɖa, miƒo asikpe ne mia ɖokuiwo. Ça aussi c'est un bienfait de Dieu. Hanɔƒe aɖewo li ɖa ne miyia, ele abe ame kuku ƒe agblekɔƒe ene. Edzo mele eme o. Mía xɔsetɔwoa, edze bena míanɔ ŋku ɖom míaƒe nu nyuiwo dzi, nu nyui yiwo ke Aƒetɔa wɔ na mí. Aƒetɔ, menya be wòe wɔe nam ale, wòe wɔe nam ale, wòe wɔe nam ale. Kpɔ yi ke hã ne gale dzɔdzɔm ɖe dzinye ɖa, meka ɖe edzi be wò kee la gba dzre ɖo, kpɔ ne wòe ya nàdzo va yi mlɔ anyi, nàku tsi no. Eme kɔ na woa? Ewò gblɔm mele lo. Wò tutu gblɔm mele lo. Menye ame buwo lo. Míaƒe hame ƒe nyawo, mía ŋutɔwo mía ɖokuiwo. Nɔvinye, wò yi ke nèfɔ gbe sia gbe le aɖukli ɖum be naneke menyo ne ye o, Mawu mewɔ naneke ne ye o. Ne le ye aƒe me wò trɔ ya ɖe, nànɔ anyi ne wò ŋutɔ nàkpɔ agbewò me ɖa bena ɖe mia kple ame yiwo nenɔ anyi va yi, enu yiwo nedzɔ le agbewò mea, màkpɔ be ɖe Mawu le nuganugawo wɔm le wò hã agbewò me o hã. Eʋu ko mekpɔ ƒle o, emɔ ko mekpɔ ƒle o, keke ko mekpɔ ƒle o, aƒe ko mekpɔ tso o. Vɔ nenye be ye hiã na wòa, gblɔe ne Mawu be ehiã ne ye. Ne edze nɔ koa, nenye be game sua, ele amli kpea dzo le agbe ma dzi nɔ. Le chrétien est le coffre-fort de la mémoire divine. Et quand le Christ dit, Faites cela en mémoire de moi, il nous invitait à ne jamais oublier ses bienfaits dans notre existence. David, dans l'Ancien Testament, oublie qu'il a été pris derrière un bétail de bêtes. Les apôtres se plaignaient de ne pas avoir pris du pain pour la route. Jésus interpelle leur mémoire et leur demande de se rappeler quand il avait fait la multiplication des pains, combien de paniers du reste ils en avaient ramassé. Plusieurs d'entre nous ont oublié les bienfaits de Dieu dans leur vie et ne rencontrent que souvent les litanies des échecs ou des problèmes et des difficultés qu'ils ont connus. Les torts qui leur ont été faits. Ils ont même oublié que la vie qui est en eux est une merveille de grâce. Certainement que l'an dernier, certains ont reçu pendant la neuvaine à Pentecôte des charismes qu'ils n'ont jamais pratiqués ou exercés. Ces oublis sont de grands handicaps dans la manifestation de la gloire de Dieu. Nɔvinye, ne ele dzi be Mawu ƒe nu nyuiwo woanɔ edzi yim le yeƒe agbe mea, nɔ ŋku ɖom enu yiwo Mawu wɔ na wò le wò agbe me kpɔ. Míatɔ mi se gɔmea? Ne mi va yina anyia, mi la kpɔ be Mawu meŋlɔ be yi o. Nya gã ɖee to nam be, Fada Yesu vi tɔ, e Mawu nya ya le gblɔ fia vivi nam vɔa ɖe le be ya gblɔ be Mawu lɔ nye tsã be ɛ, mama Mawu lɔ woe bo o o o o o. Nye me ka ɖe dzi o sia Fada. Fia nye me le awɔ nam abe Mawu be bɔ yi vie wɔ nyea. Be Mawu, ne nye be Mawu ŋutɔŋutɔe wɔ yea, yi ma nɔ aya ɖum abe dememee no. Ta be yeƒe bɔ yi vie wɔ yea ta, yi me buna ye ɖokui ɖe amewo me ŋutɔ gɔ̃ hã o. Ame mawo tɔgbuiwo le mía dome, des éternels plaintifs. Gbe sia gbe gbe, eɖena be ga ɖewo me ŋutɔ ne wodzi, ne woto aseyetsotso ƒe ha le tsɔtsixɔ mea, woawo vae tona veve kple tameɖoɖo. Elabena womegblɔ kpɔ le woƒe agbe me be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ƒe dzesi ye yewonye o. Eya ta ne wogblɔ be wonye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ƒe dzesia, womexɔnɛ sena o, ils ne veulent pas croire be yewo tsã nane nyɔ le yewoƒe agbe me kpɔ o. Eye ame aɖewo ŋutɔ gɔ̃ hã lia, wonɔna ame bubuwo ƒe nyɔnyɔ kpɔm kekekekekeŋ ŋlɔna be be yewo hã nukpɔkpɔ ye yewonye na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Il nous faut prier avec la mémoire de nos histoires. Il nous faut même prier avec la mémoire de nos histoires. Notre personnalité est façonnée par notre mémoire et notre manière de nous souvenir. Ne nu baɖa ɖe dzɔ le agbewò me hã, yi kekekeke nàva kpɔ ɖa bena ɖe nu nyui ɖe meva do go tso eme na yi le emegbe o hã, elabena mí amegbetɔwoa, ne le dzɔdzɔmea míenɔna vevesese me ale gbegbe, le va nɔ anyi ƒe ɖewo megbe ke abe aa, o, yɔ, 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 míetɔ, ne ɖe míate ŋu anya nuwo katã ne gayime wole dzɔdzɔm aɖe, mímanɔ nuƒo ƒom o loo, alo meɖadzea? Meva dzɔna ɖe mia dzi ga ɖewo me oa? Ne gayime ke wole dzɔdzɔm abe amegbetɔ enea, míenɔna vevesese me. Vɔ ne le va li kekekekekeŋ la va kpɔ be ege ya ye ge le sukulu ƒe akpa ɖea, eva dzra nane ɖo na ye. Ye ŋutɔ ye premier kpo ye lena, ye va yi dodokpɔ vɔ kpɔa ye va yi ge be ye tasi ye wɔ kpakple yi, ye mama ye wɔ kpakple yi dzadza ne ye va nye ame dze ame dzi kpɔa, wo be adzetɔ ye. Même les échecs ont leur côté bénéfique pour nous. Tous les chapitres 7, 8 et 9 du livre de Deutéronome demeurent la relecture de l'histoire d'Israël. Lɔ̃ nɔvinyewo, edze bena míadze agbagba bena míanɔ ŋku ɖom Mawu ƒe nu nyui yiwo ke wòwɔ na mí la dzi. Le chrétien a donc un devoir et une fonction mémorielle. Il nous faut nous souvenir et croire en la parole qui nous est dite. Marthe a raté le rendez-vous de la foi. Marthe a raté le rendez-vous de la foi. Xɔse ƒe nya yi ke wogblɔ nɛ eŋlɔ be xɔse nɔviwò la fɔ. Eyi ke game su bena ne wòanɔ te ɖe xɔse la me bena ne wòate ŋu azɔa, eva le gbɔgblɔm be, Aƒetɔ, ŋkeke enee nye ya va yi, evovo, Aƒetɔ, ƒe blanɛ le, wobe, wobe, wobe mía, mía, míanɔ nyɔnu aɖe le mía dome, eyi ke le vi dzi ma, Aƒetɔ be ye nɛ vi. Ela nɔ gbɔgblɔm le ɖokuiwò me be, Ŋ, ya ye ɖo 40 vɔ yeagbate ŋu dzi via, vɔ wò kee le via dzi. Enye la va fɔ fɔ ɖe teƒe wa. Ne wò ŋutɔ mexɔe se be à 40 ans que Jésus peut te faire porter une grossesse, est-ce que c'est Père Yesu vi tɔ wu Jean-Baptiste qui va porter la grossesse? Je te dis que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Je te dis que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu. Je te dis que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Neva me na wò ɖe wò xɔse la nu. Souviens-toi, mon frère, souviens-toi, ma soeur, de Jésus-Christ ressuscité d'entre les morts. D'entre les morts, il t'appelle à la vie dans l'esprit. Nous passons au troisième point. Jésus-Christ, restaurateur de notre vie dans la force du Saint-Esprit. Aƒetɔ, elololo, elololo. Aƒetɔ, elo. Oh, Aƒetɔ, elololo, elololo. Aƒetɔ, elo. Ole dziƒo. Oh, L'anyigba. Woƒe nye ŋusẽwo katã le tsiẽƒe. Woƒe nye aʋafia gã Aƒetɔ, Aƒetɔ ye. Ole dziƒo. Woƒe nye fia. L'anyigba, l'anyigba dzi. Ŋusẽwo katã le tsiẽƒe. Woƒe nye aʋafia gã. Aƒetɔ, elololo. Amen. Metsɔ hama do ɖa be ne nu yiwo katã le mía me yiwo meʋãna ne woaʋã. Elabena Kristo agbenala aɖe le mía tsa ge kpakple ame yi ke ɖo ŋusẽ ɖe ku kpakple agbe dzi. Ame yi ke nana be madzimadziwo dze dzina, tokunɔwo sena nu, aɖetututɔwo ƒona nu, matakliwo zɔna azɔli, xɔdrɔ̃wo tina kpo, eye ame yiwo katã wogblɔ be evɔ na wo la, egblɔna na wo bena, Kpɔ ɖa, mewɔ nuwo katã yeye la, ele gbe ɖe ge ɖe míaƒe agbewo dzi. Jésus a constamment agi sous l'onction de l'Esprit Saint. Dans l'Esprit Saint, il met l'homme en relation de vie avec le Dieu créateur et nous appelle à la vie. Lazare, viens dehors. Amewo le xɔa mea? Amewo le xɔa mea? Megblɔ na wò egbea be tsɔ ŋkɔwò da ɖe Lazaro ƒe teƒe. Yesu le Lazaro yɔm be ne do go le yɔdoa me. Amegbetɔwo wɔ woatɔ va yi. Martha doutait. Marie s'est cantonnée sur la question de l'heure. Ils ont traîné à rouler la pierre. Vɔa Aƒetɔ la nu yi ke wòɖo be yeawɔa, edze egɔme azɔ. Edze egɔme azɔ. Meka be Lazaro xɔ ŋkeke ene, exɔ ŋkeke ewo o. Meka be wo srɔ̃ɖeƒea ƒe ewo, ƒe wuiatɔ̃e le le fu kpemee ya. Gaƒoƒo la su bena Aƒetɔ la ne wòafɔ miaƒe srɔ̃ɖeƒea ɖe te. Gaƒoƒo la su bena wò asigba nafɔ. Gaƒoƒo la su bena wò agbea ne wòaxɔ kadodo kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Elabena Kristo le Lazaro yɔm. Ŋkɔwò yi ke nele teƒe ma, ŋkɔ aɖe ɖi le mawudɔlawo ƒe tome gaƒoƒo ya me. Ŋkɔ aɖe ɖi le mía nɔ Maria, nyɔnu fia, eyi ke nekpena ɖe xɔsetɔwo ŋuti le mavɔmavɔ mea, ŋkɔ aɖe ɖi le yeƒe ƒodo me gaƒoƒo ya me. Ŋkɔ yi ke nètɔ alo eyi ke gbɔgbɔwo da ɖe dziwòa, gaƒoƒo ya mea, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋkɔ nawɔ dɔ le mewò. Gaƒoƒo ya mea, Kristo ƒe gbe yi ke wòɖe ɖe Lazaro dzia nedo go wò. Lazare, viens dehors. Le Père crée la vie par le Fils. Il donne et nous la redonne à tout moment dans l'Esprit. Ce Père, Jésus se met en action de grâce devant lui pour le retour à la vie de Lazare, mais d'abord pour la mort de Lazare qui a fait rassembler beaucoup de personnes qui vont recevoir le don de la vie par la foi. Mawu Tɔe wɔ mí, Vi la ɖe mí, eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe la wɔ mí kɔkɔe. Alo menye ɖe wofia mí le katekismoa? Tɔ la nye Mawu vavã, Vi la nye Mawu vavã, eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe la hã nye Mawu vavã. Meɖo ŋkui be yi ke mínɔ sekplɔƒe ƒe gbãtɔ mea, ne míyi, ne mímewɔ recitation ma hafi gbɔ oa, mígblɔ be wòtrɔ ya nukpakpla mevivi o. Tɔ la wɔ mí na agbe, eye Vi la va ɖe mí, eye wògbugbɔ tsɔ agbe la na mí le ŋusẽ me le Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe atekpakpa me. Egbɔgbɔ ma, ɖekawɔwɔ ma, eye Vi la ka ɖe toa dzi eye wòle dzidzɔ kpɔm. Oo, Fofo, mekafu wò, medo wò ŋkɔ ɖe dzi, mebu wò gã le dukɔwo dome, elabena Enu yi ke nèle wɔwɔ ge le gaƒoƒo ya mea, ɣesiaɣi si ke meyɔ wò la, mexɔe se be ètɔna nam. Eya ta Fofo gbãbiagbã, medo wò ŋkɔ ɖe dzi, elabena èsena nye nubiabia. Ema mekpɔ su o. Mele akpe dam na wò ɖe dukɔ yi ke ƒo ƒu la ta. Mele akpe dam na Ɖela Yesu Kristo ɖe miaƒe agbe ta. Ale yi ke mieƒo ƒu le yeƒe vɔsakpe la nu, bena yeƒe gbɔgbɔ nado nu kpakple mia, mele ŋeŋem le gbɔgbɔ me le Yesu Kristo ƒe atsɛkpakpa me, eye mele Tɔ la kafum ɖe miaƒe agbe ta, elabena ye ŋutɔ tɔ yeƒe dɔwo dzi le asaɖa la me vɔ. Ele míaƒe yɔdowo nu ʋum na mí vɔ. Ele míaƒe agbewo trɔm vɔ. Ele gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ tsɔm le gegem ɖe mía me vɔ. Abe ale yi ke Kristo tso aseye le Tɔ la me ene la, míawo hã míele aseye tsom le Tɔ la me be egbea be nu yeyewo la dze gɔme le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋusẽ me. Amen. Vous recevrez une puissance venant du Père et vous serez mes témoins cette nuit. Vous recevrez une puissance venant du Père et vous serez mes témoins dans cette nuit. Ce beau pays, dans ce beau pays, sur ce continent, dans le monde entier, que sont touchés les malades guéris, nos vies ont changé. C'est le Saint-Esprit qui agit dans cette église. Dans ce beau pays, dans ce beau pays, sur ce continent, sur ce continent, dans le monde entier, que sont touchés. Qui agit dans cette vie. Frères et sœurs, désormais, Jésus va dire la gloire du Père sur notre vie. Désormais, nos pleurs, quel que soit leur nom, serviront à la gloire du Père. Par la force du Saint-Esprit, Jésus qui appelle Lazare de la mort à la vie va réorganiser des vies et les restaurer. La communion, la sainteté, la prière et la communion et l'annonce sont des moyens que nous allons désormais utiliser pour cette gloire. Nɔvinyewo, mi mate ma nɔ anyi nenye be miedzi be enu yi ke ne dzɔ le Lazaro ƒe agbe me be woyɔe wòdo go le eƒe yɔdoa me eye wòva xixe nu amewo katã ame yiwo ke meka ɖe dzi be agate ŋu agbɔ va agbe o ne egbɔ va agbea ne ele hã le dzi be yeƒe agbe azɔ ne nye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kpakple eƒe gãnyenye ƒe ɖeɖefia mabia tso gbɔ be ɖekawɔwɔ kpakple hamea kpakple avuwɔwɔ ne gbedzinɔnɔ alo kɔkɔenyenye ƒe agbe gbedodoɖa kpakple gbeƒãɖeɖe Mawu menya to wò agbe kple wò nuwɔnawo dzia natrɔ zu mɔnu vavã na wò be Aƒetɔ la natsɔ wò awɔ dzesi na dukɔ sia. Mettons-nous en communion les uns avec les autres. Remplissons-nous de notre vocation à la sainteté. Prions ensemble et avec les saints de Dieu. Ainsi, nous pourrons incendier le monde par les témoignages qui fuseront de nos histoires. Nyemenya aleke maƒo nu ƒo ne mi hafi miase gɔme nam o, elabe dzo aɖe le bibim le menye mexɔe se be ne ame yi ke ka ɖe edzi be yeate ŋu agbɔ agbe ale agbɔ agbe. Wobe nyɔnu aɖe dze dɔ. Wodo atike ɖe sia ɖe nɛ ɖo nui ŋuti ame ɖe to ɖe be da ya wòlia be atike ɖeke meli da nɛ o. Vɔ nyɔnu ɖe wònyia elena tsi ƒloƒloƒlo afɔtoga kɔ ne ɣe tititititi. Ne ele ɖo eƒe xɔmea keke na do dze agbo dzia etsɔ xa kpɔ nu ƒieƒieƒieƒie do vo. Ye ma voa menye lezovi o, mia ŋutɔ minya super ye wòzãna. Nyagã mama dzo va mlɔ anyi. Ao, ele dɔba dzi vɔ zã ɖe be yeaɖu koklo la tɔtɔe. Zã ɖe be yeaɖu adɔkubɔ. Vɔ wodzo to ɖe be dɔ yi ke wòléa be dɔ ma ne be ɖekpo wokuna kui. Wova ɖokuitɔ va li keke to ɖe be minya nu yi ke ɖokuitɔ va wɔa. Wodo abi ɖe sia ɖe ne mama edɔa me vɔna ne ɖo nu yi ŋutia ekpɔ be nuka yiƒe dɔa nuka ye be maladie incurable alo. Mama, ekpɔ viwòwoa, wolɔ̃na nyawo gbɔ ŋutɔ lo. Aɖui ya kui ɖeka pɛ koe li. Vɔa woɖua ya kekekekeke va yi kpɔe, vɔ ye ya ya ne wodoe na amea be dɔna dɔa ye wòvɔ̃na. Ye viwò va yi kpɔ kui ɖeka ya tsɔ va. Dze agbagba na gblɔ le ɖokuiwò me be ne wodo aɖui ya nɔ wòa, be yeakpɔ gagã. Ne me nenema, ne wodo abui ya nɔ woa, ne megbe gã vɔ kpoa, ne anya be ame gba nye míawoe o kpɔ ne gamea sua, a ŋɔtsevi kpo mi la dzi nɔ kpɔ akɔ wa yi. Ne mi be ga yi me kpɔ ha va ɖi be ʋua gboa ne wa ge ɖe me gbagba abe kpalo mama kpetɔ avi dzi. Mama menye avi ƒe nya ye o. Abui ya ke mi tsɔ va nɔ mi dza doe nɔ. Ne le xɔe se be yi me dɔa la vɔa, mi nya abuia? C'était simplement de l'eau distillée. De l'eau distillée ye ke wosɔ tsaka ɖe kpakple abuiwo do ɖa ne mía. Wotsɔ nua do ne nyagã anɔ se gaƒoƒo eve ne kpa nyagã koe le abɔwɔ leke, le abɔwɔ leke, le abɔwɔ leke, le abɔwɔ leke. Zã ɖe kpa vɔ tso ko tso le wɔ leke le wɔ ke. Mama nu ke dzɔ be be yi medo avɔ. Nyagã yeƒe xɔse gblɔ nɛ be aɖui be vɔ tsi gbalo ye wodo nɛ. Nɔvinyewo, ne le xɔe se be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la gba va yeƒe agbe mea, ela dze gɔme nɔ tso wò trɔ ya dzi. Ne le xɔe se be Aƒetɔ la dzi bena yeaɖe yeƒe gãnyenye afia le yeƒe agbe dzia, ela dze egɔme nɔ wò le azã ya dzi. Míanɔ Maria nyɔnufia ɖimaƒotɔ, xɔsetɔ ƒe kpeɖeŋutɔ. Nekpe ɖe mía ŋuti bena Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ nayɔ mía do go le míaƒe yɔdowo me. Amen.